Hamiga assalomu alaykum, qalaysizlar? Tinchlikmisiz, shaxsan ishingiz amonmi? Hamiga keltirgan bayramingiz qutlu bo'lsin. Kegeli avtovokzalda turibman men, sol avtovokzal qasidan qanday uy magazin ochdim. Bahasi nuqtasi bahasi men uchun. Kegeli magazinni video obzorni boshlaymiz. Video obzor boshlamasdan oldin bir likelisni bosib o'tdim. Video obzorni boshladik. Mana kelimizni aytib beraman. 4 metrlik. Senga nima metrlik kesib tikib beramiz. Bahasi 4000 gramlar. Bahasi 220 gramdan boshlanib 200, 250, 300 uchun har turli materiallar bor. Bahasi degan siz bo'lamsiz, 4 metrlik. Keyin 2 metrlik bor. Nom so'lma 4 metrlik. Nom 4 metrlik bo'ladi. Avoy surat deydi. Karta deydi. Keyin mana 2 metrlik. Hozir nolardan qo'shib qo'yaman. Tip kursu var mı? Bu 4 metrelik üstü var dediler. Hazır da sen yada. Bu kaçça bahası? 3 yarım metrelik 200 namasına 200, 250, 300 materyalından içine kalıp. Bundan sonra 3 yarım metrelik bundan. Hatta dediğim bu. Şimdi bundan var. Bundan 3 yarım metrelik. Hadi hadi gece tıkıp ne yapıyoruz? 2 yarım metrelik olan var, 3 metrelik olan var. 2 yarım metrelik olan var. 2 yarım metrelik olan 150'den basınır. Ne? Ne? 3 metrelik olan var. 200, 200 mün, 250 mün sonday. Ne? Kızılı gülüm. Kızılı mı? Bula mısın day? Türkmen ne az? 3 metrelik, 200 mün basınır bular. Ne, bularım 3 metrelik, nalarım 3 metrelik. 3 metrelik de mi kop, türü var. Ne? Ak sivet var, kok sivet var, kek kursu bulalım. Мынау қанша? Иран деген білем, қазіргі мына. Чисті яна неден тігіледі да, жібектен материалдар тігіледі. Мхм. Адам, неміз полипропилен емес пе, бұлар жібектен тігіледі. Ұстаған кезде мұздай болып тұрады оның. Мхм. Сол деген қанша болды? Иран деген шетінде көрісі бар анда. Ішкен. Кетіп болады ғой солар. Ең жақсы ұсады Иран деген. Заказбен әкеліп не қаламыз? Иран деген. 2 миллионнан басланады. Ага, 3-кө 4, 3-кө 5, һәм дә размер. Мына ничә метрлек? 3-кө 4 мо. Усы канча? 2 миллионнан басланады. 2 миллион. 3-кө 4. Буларның 3 метрлек, көк сибеті. Көк сибеті матқаларға. Көк сибеті. Сол түр-түрі бар. Кенә той подарочный гирлендер бар. Хәзер. Мына 250 мың тойға. Орташа варианты, бұның 200 мыңы бар, 300 мыңы бар. Мына ничә мың 250 мың? Мына 250 мың ғой. Хәзер жақсы сулар келіп отыр, білемін. Ne oldu? Bunlar 400-500 mm kilimler mi? Böyle kaç çıkarsa olaklar. 2 yarım metre kilimler mi? 2 yarım metre kilimler mi? Ne var? Kaç tane o 2 metre kilimler mi? 2 metre kilimler 150'den basamak için 150'den. 2 yarım metre kilimler mi? Bunlar 80 santlıklar var. Bu kaç tane? Bunlar 600'den basamak. Büyük sağlıklar. 100 мыңнан кетеді басын. Мынау ма? Ал 100 мыңнан кетеді. Мынау 1 метр білер мынау. 80 мыңнан келісіп не қылып береміз. Тігіп. Кейін біздерде білем алсаңыз, мына бонусқа кішкентай кілемше қосып береміз. Қане ол? Нелер қосып береміз ондайларды. Егер үлкенлеуін алсаңыз, мынандай нелер қосып береміз. Мында. Үлкенлеу кілем алсаңыз, мынандай бонус қосып береміз. Былайша базарда 30 мың 40 мың сатып аламыз. Ұсыны ма? Ал, әдемі мында. Білем тұрды. Бұларым 30 мың сом. Егер үлкенлеу кілем алсаңыз, ұсындайларды қосып береміз бонусқа. 30 мыңнан ба? Ага, 30 мыңнан былайша. Бизер тур. Мен жақсылап көріп алдым. Ага. Кілемдер мынау. Шүйек деп айтамыз. Мына ақ түрі мына қызыл түрі мына. Мына 200 мың, 250 мың әр түрлі. Мына кілемдер 500 мыңнан басланады, 500 мың, 600 мың. Мына. 2.5 4, 2.5 5, һәм бер размерлі табылады. Мына кілемдер. Кілем алсаңыз, сол жерде шетлерін тігіп, бесплатно тігіп береміз. Бесплатно тігіп береді. Кигеннің іші болса, жеткіріп беру қызметі бар. Кигеннің іші болса. Басқа районларға? Басқа районға енді оны келісеміз, алған жағына қарап. Каналдан ұзақ басып, сау болыңыз, саламат болыңыз. Байрамның хамиге құтлы болсын.